Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, selamat dan sukses selalu untuk Payung Budaya Depok yang akan menyelenggarakan pelatihan kreativitas kebudayaan Betawi dalam rangka mengurangi aktivitas mengamen di jalan. Terima kasih. Coba kita lihat. Coba gue lihat. Ah, itu tuh. Nah, ini dia nih. Oh iya, itu yang dibikin, yang bikinan ya. Nah, ini dia nih. Ini dari teman-teman LO2D tuh. Ada kreativitasnya juga, Bang Mawi. Oh iya. Oh. Ini yang ini harganya 60. Nah, Engkong maunya yang mana? gua maunya yang hijau. Ya minta, tapi jangan kalau minta mah. Lah gua beli ini berapa ini? Yang ini 60. Iya, gua beli ini. Iya. Gua beli ini nih. Iya, ini. Ini tolong dicopotin ntar beli nih. Gua beli yang hijau. Beli yang hijau. Iya. Lu anu apaan? Yang ini yang dua biji kagak? Ini nih, ini cukin tuh sama kayak gua merah. Ya, ini boleh nih. Nah, ini. Ini bisa dimasukin tangan kok. Jadi begitu. Maksudnya? Oh, begini-begini. Masukin dulu, coba masukin. Ih, Oh iya. Hijau. Gua mau yang hijau. Ya, satu. Mau yang hijau nih. Tuh, pokoknya kalau nah ini buat cara pembuatannya juga mesti divideoin juga nih. Iya. Ya, yang mau apa sih namanya? Bikin channel-channel YouTube karena banyak video-video tutorial, Iya, bikin apa. Pokoknya ya, mendingan kayak ente nih bikin-bikin ginian daripada Kong Mali kan dia mau bikin-bikin masalah weh. Iya, bikin kerusuhan aja, bikin kerusuhan. Iya, bikin rame aja udah. Nah aja bapak-bapak di belakang. Ada lagi? Hah? Ada lagi ntar. Oh, ada juga bapak guru Lukman, ya. MS, dia soal kreativitas dalam hal pupuk atau tanaman. Oh, pupuk kandang. Iya. Tapi ada kita juga punya orang Eropa. Siapa? Kita punya orang Eropa. Mana? Dia bagian pembuatan pot. Namanya Babe I Love You. Oh, Babe I Love You. Babe I Love You sini, Be. Oh dia, iya. Dia conggah. Iya. Ini kayaknya akur kalau dia ngomong berdua nih. Bukan, maksudnya conggah. Wah, begitu datang Ayu Now. Udah lagunya Ayu Now, Ayu Now. Salaman dulu lebaran gue dulu. Mana potnya? Oh diumpetin. Ya udah cari dulu dah. Cari dulu dah. Jauh banget ini dari Ragunan kemarin-kemarin. Iya, tapi dia itu bentuk kepedulian dia. Iya, makanya. Buat teman-teman ondel-ondel. Oh, ini pot kembang. Iya. Ini kan dari yang kata gua ngeliat di Seran ini jadi dari galon. Iya, dari galon. Makanya jangan terlalu galon jadi orang. Iya. Oh, galau. Iya. Ini juga ntar bisa dibuat cupang ini ntar. Cupang, iya, cupang. Ya, cupang bawahnya bolong. Ya, ini kita tutup ya, Kong. Tapi emang benar, Kong. Apa sih namanya? Apa? What? Nah, mineral. Oh iya, le minerale ya. Ini tapi emang lagi musim, Kong. Apa sih namanya? Kong I Love You. Kong I Love You. Jadi lagi pada musim kembang kan nih. Iya, benar. Segala janda bolong, janda, janda robek, terbelah, janda soplak. Iya, pada dibiar-biarin jadi pot kembang juga. Iya, orang kaya. Nah ini apa nih? Esbek. Nah ini esbek nih, asal kita buat nyiwa. Nah iya. Ini asbak ini. Asbak batok. Iya ini. Ini kalau ada banci dipakai buat beginian ini. Kagak-kagak aja lu. Iya. Segala buat. Ya untuk kagak ada. Nutupin gituan. Iya, untuk kagak ada. Ini apa lagi, Kong? Ini bahan. Ini bahan. Oh jadi ini bahannya sebelum jadi asbak. Iya. Ini beneran bahan ini. Batok kelapa ini? Iya batok itu tuh. Kenapa ngerinya? Kenapa? Ngerinya bukan batok kelapa, tapi ada yang copot. Oh gitu. Ya makasih Kong I Love You. Thank you very much. .id@yahoo.com. Congga ya. Balang sangit. Orang tua itu. Siapa? Orang tua juga sifatnya muda. Iya benar. Dia mah, gua mau dia udah sejoli. I love you Kong, I love you. I love you much ya. Ada lagi yang ada lagi sambut-sambut. Ada dari abang-abang kita nih, abang-abang kita dari LBH. Oh LBH. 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 Jadi enak didengarnya. Iya. Iya. Kalau belakangnya doang gitu. Iya, kita pikiran apanya? Pikirannya udah kemana baik kalau dua huruf belakang doang mah. Lah kan lu yang mancing setan. Nah, gua kalau kagak dipancing lu Lah, deh. Ayolah, abang kita mewakili dari lembaga bantuan hukum Kang Abdel kali ya. Nah, jadi ntar semua nih dikabarin. Kalau ngelihat dijadiin buat ngemis. Gitu. Jadi saya sangat support sekali untuk Payung Budaya Depok yang mengangkat ondel-ondel. Karena kalau bukan kita, siapa lagi gitu loh. Jadi janganlah budaya kita juga lupa juga sama akidah gitu. Jadi harus dibarengin dengan akidah kita juga. Jadi warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Selamat atas terselenggaranya acara Payung Budaya Depok. Payung Budaya Depok. Set gua Cigala baca 28 lancar selalu, sukses dan gesit ya. Orang Amin. sehat belum tentu gesit. Yang penting lu pada gesit. Amin. Itu kiranya daripada menjadi adanya akan menjadi sesuatu. Ngomong apa? Ya tentunya buat ondel-ondel kita bina, jangan dibinasakan, tadi gue denger. Ya, yang penting itu. Dadah Gayung. Dadah. Dadah. Buat Bang Adnan yang mau nikah kawin ya, selamat. Jangan lupa tetamu juga pada datang, namanya kita kepol tangan beli kemonceng, nangkap ikan dari keramba. Buat tamu-tamu yang kondangan goceng, kalau makan jangan pada nambah. Iya. Dadah Gayung.